Gewoon eens kort. Silma rõõmustav vaatepilt. Lähme video. Ei saa. Kõik. Ootame, kui tood. Õigus küll, jah. Oled sa kindel, et just siin? Mis siin? Et me peame ootama teda just siin. Ta ütles puu juures. Näed sa venda teist puud veel. Puu see on? See on nagu paju. Kus lehed on? See on kuivand puu. Ei leina enam. Võibolla pole õige aasta aeg. Või on puu alles noor? Ta on öelda, et see on võsu. Noor puu. Mida sa öelda ta? Me oleme vales kohas. Ta peaks juba siin olema. Ta ei lubanud päris kindlasti. Ja mis siis, kui ta ei tule? Siis tuleme homme jälle.